Kekelengen ni Tuhan, syalom man banta kerina. I bas paksa enda seh ka me kita i bas bahan sermonta guna pekan doa berngi pepituken i bas tahun 2026 enda si nilakoken kita i bas wari Sabtu kari, i bas inganta masing-masing tanggal 23 Mei 2026. Sope denga siterusken kerna bahan sermon si sendah, mari dage ras kita ertoto, ertoto kita man Tuhan, ertoto kita. O Bapa kami si ringan i bas Surga, i bas paksa enda, ate kami guna banci ras-ras, guna nguri kerna kataNdu, guna banci mperlengkapi serayanNdu, i bas ia melayani i bas pekan doa berngi pepituken. Erkuasa Kam kempak kami kerina, ajari kami alu KesahNdu si Badia. Endesken kami kerina kinilasertan kami man baNdu, pengasup kami, guna banci ngantusi ras peseh kataNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda mari sibuka, ogenta erpalasken Masmur 27 ayat 7 seh 10. Masmur 27 ayat 7 seh 10, nina kata Dibata man banta kerina e mekapken, "O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man baNdu. Mekuah min ateNdu dingen aloi min aku. Nindu, 'Mari sembah aku,' ningku, 'Minter aku reh, Tuhan.' Ula Kam cebuni man bangku, ula Kam nembeh man bangku aku suruh-suruhenNdu. Ula min aku ipelawesNdu, sabap Kam kap penampanku. Ula tadingken aku, o Dibata, Kam kap si ngkelini aku. Aminna pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si mpekena-kena aku." Terjang jenda me kerna pengogen bage pe bahanta, si jadi invokasio si seh man banta kerina e mekapken, "Marilah dahi aku, o kam si latih man baban si mberat, maka kubereken pengadi-ngadinndu." Erpalasken Matius 11 ayat 28. Tema si seh man banta, Tuhan si pekena-kena aku. Kekelengen ni Tuhan, i bas kegeluhen enda, tuhu-tuhu kita la banci pulah, bage pe la kita banci erleka i bas kerna kata kiniseran bage pe perbeben. Perbeben megati iandingken desken bunga-bunga kegeluhen. Uga kin kerna bunga e, reh lalana curak bunga e, tentu reh jilena ia man tatapen. Bage me kegeluhen enda kekelengen Tuhan nande bapa turang senina. Melala perbebenta, reh buena persoalan perbebenta, tapi kinitekenta tangkas ngidah maka reh buena kal kepeken cara Dibata guna erdahin man banta. Kinitekenta ngidah uga belinna kiniulin Dibata arah kerina perbeben-perbeben kegeluhenta. E makana, i bas situasi-situasi si mberat, situasi-situasi si melala perbeben, sada bagin si perlu kai? Solusi. Arah ja sidatken solusi e? E makana i bas kita ndatken solusi e, rehna i bas Dibata nari. E mekapken tampuk kerina perbeben, solusi. E makana, mari dage sisiksiki kerna bahanta si sendah, janah tek kita makana i bas tampuk perbeben e erkedungen direhna solusi, sebab Dibata kapken si pekena-kena kegeluhenta. Adi sipergermetken kerna pebegesi teksta kekelengen ni Tuhan, adi ngerana kerna kitab Masmur enda, enda kitab si enggo megati kal sioge, baik bas perpulungen, PA-PA, pekan-pekan, tapi kebaktin-kebaktin si deban. E mekapken i bas pemasmur enda ning kami enda adalah pemasmur khusus. Mengapa kami katakan inilah bagian pemasmur yang khusus? Dikarenakan kekelengen ni Tuhan i bas ayat pemasmur si tangtangna enda ngatakenca makana Tuhan kap terangku. Adi siru i bas pedan si dekah, hanya satu-satunya kitab Mazmur 27 ini yang menyatakan bahwa Tuhan adalah terangku. E makana, i bas si enda kekelengen ni Tuhan, i bas kita ngoge pe pemasmur enda, maka megati kal pemasmur nulisken ntah pe ngandingken kerna kata erpagi-pagi. Kai andingen erpagi-pagi? E mekapken penampat Dibata. Gelahna min sidah makana erpagi-pagi e, e me terang. Bage me penampat Dibata si reh man banta kekelengen Tuhan. E maka Mazmur 27 enda iuri kami dua bagin si harus sibagiken lebe si pemenana 27 ayat 1 seh 6. Kai e? 27 ayat 1 seh 6 ngerana kerna kinipaguhen kiniteken nandangi Tuhan. Mazmur 27 ayat 7 seh 14 kai e? Pertoton mindo penampat alu pusuh si mbages man Dibata. E makana adi sirui ka kekelengen ni Tuhan Mazmur 27 ayat 7 seh 10, enda nuriken kerna uga kin situhuna pemindon. Gelahna Dibata e tetap megiken pertoton kerina kalak si tek. Gelahna banci min ketedehen ateta e ndarami Dibata ngenca. E makana i bas Mazmur 27 ayat 7 seh 10 enda, lit keadaan situasi situhuna pemazmur mbiar ia itulak Dibata. Tapi arah kinitekenna man Dibata, maka ia tetap ngaloken Dibata. E makana mari dage sinen kerna ayat per ayat. Ayat 7, "Begiken min tupung aku erlebuh man bandu." Adi bas bahasa Indonesia nen kami jenda megapken, "Dengarlah ya Tuhan suara seruanku." Daud lanai terjeng ngerana kerna kiniteken secara umum lang. Tapi Daud erlebuh secara pribadi man Tuhan. Lit hubungen si selket antara Daud ras Dibata. Seh makana serko ia, "Begiken min, dengarkanlah ya Tuhan suara seruanku." Bage me kerna hubungen Daud ras Dibata. Kekelengen ni Tuhan. Daud ngandingken la terjeng teori ngenca kerna hubungen ras Dibata, tapi lit hubungen yang melekat, selket. E makana di ayat 8, "Hatiku berkata kepadamu, carilah wajahku." Maka i jenda teridah komunikasi secara kiniteken, ya, antara Daud ras Dibata. E makana mencari wajah Tuhan, andingken kami makana kerna ketedehen ate. Adi begati kita si begiken kerna kuan-kuan kalak Karo, teran sora, teran rupa nina, ban tedehna keleng atena, ban lit hubungen e bage kira-kira. E makana lit hubungen si ndeher antara Dibata ras Daud, e makana kiniteken Daud paguh ia. Nare ia kempak Tuhan, sebabna ngaku pemazmur. Labo terjeng tupung ngaloken pasu-pasu kita reh man Tuhan. La terjeng kerna ngaloken pasu-pasu kita ndarami Dibata, tapi katawari paksa pe mari sidahi Dibata. Ayat 9, "Ola kam cebuni man bangku." Kai i jenda? Daud mbiar kal itulak Dibata. Sebab melala kal nge kai, melala ietehna salah dosa si nibahanna. Bage pe i bas salah dosa si bahanna mbiar kal ia makana Dibata enda nadingken ia. E makana ola kam cebuni man bangku nina, i jenda ngejapken Daud maka adi lanai ras Tuhan, kegeluhenna e kote. Lanai ras Tuhan, maka kegeluhenna e la lit ertina kai pe. E makana di secara budaya kalak Heber, kata cebuni man bangku, ertina kebenen kekelengen Dibata. Bage me Daud. Mbiar kal ia kebenen kekelengen Dibata. E makana i bas kebiaren Daud enda, i bas ia mbiar kerna kebenen kekelengen Dibata, katakenna, "Ola kam cebuni man bangku." Ayat 10, "Aminna pe itadingken nande ras bapangku aku." Adina si tulihken ka kerna uga kegeluhen anak, adi kin enggo itadingken nande ras bapana, makana getem kal ukurna. Ceda kal pusuhna. Bahkan banci saja pe adi anak e kin nguda denga, kitik denga ia melumang, banci lanai nambah peligan i bas perkade-kaden, bagi belo la ertangke. Lit ia i bas kepiten, tapi la ia dat bas beligan. Banci saja bage. Janah i bas kebiarenna e pe adina kebenen nande ras bapa, makana hilang arah. Tapi Daud ngatakenca, i bas situasi ia aminna pe bapa ras nandena nadingken ia, asalkan la aku itadingken Dibata, aman kegeluhenku. Bage me si andingken Daud kekelengen ni Tuhan. Sebabna kai? Lit Tuhan si mpekena-kena aku. Em si nikataken Daud. E maka la ia mbiar. Aminna pe tadingen bapa ras nande, ula mbiar. Sebabna Tuhan si pekena-kena aku. E makana kekelengen ni Tuhan antusenna kai? Ternyata kekelengen Dibata jauh lebih besar dibandingkan kekelengen manusia antar manusia. E makana Tuhan si pekena-kena aku, e mate me si seh man banta kerina, gelah tetap teneng kita i bas situasi kecibal kegeluhenta. Agustinus ngatakenca, makana pusuh manusia tetap la teneng adi la kin ia reh janah ringan man Dibata. Makana kegeluhenta enda i bas kita ringan man Dibata, maka sidatken ketenengen. E maka sendalan ras man invokasionta sendah, e me kerna Dibata kap si jadi ingan pengadi-ngadi man banta, ngadi ngatakenca labo terjeng mate, lang. Tapi ngadi ngatakenca keleng ate Dibata si seh man banta kerina e, tetap seh man banta. Ia uluna, ia pengadi-ngadinna. Pengadi ningen kekelengen i bas Dibata ngenca. Janah konteks Matius 11 ayat 28, melala kal situasi paksa enda kalak si terus i bas tekanen. Kalak si nggeluh i bas erbage-bage hukum-hukum Taurat, seh maka enggo mulai ia tertekan, seh maka ia enggo mulai jadi akapna keterpaksaan, latih akapna. E maka ngidah si enda Jesus ngatakenca makana i bas kinilatihen si enda rupa, "Marilah, dahi Aku. Aku jadi ingan pengadi-ngadinndu." E maka i bas kekelengen ni Tuhan kita ngenanami percuban e, enda Jesus inganna jadi temanta si tuhu-tuhu. Janah i bas Matius 11:28 ngatakenca tupung kita latih, dahi Yesus. Tupung ngenanami percuban, dahi Yesus. Tupung ngenanami tekanen, dahi Yesus. Tupung kegeluhen kinitekenta kote, dahi Jesus. E maka jadi kesimpulen tapi pengkenaina si banci peseh kami, Tuhan kap si pekena-kena aku, enda salah sada deklarasi kiniteken si paguh. Deklarasi kiniteken kerna kita tetap ernalem man Tuhan, i bas pekan doa si pituken enda, ngajuk kita. Gelahna kita tetap ngendesken kerina kegeluhenta man Tuhan. Gelahna pe pertotonta tetap min tek man Dibata, si enggo mpekena-kena kegeluhenta. Adi pemasmur ndai nuriken kerna keteden atena ras pernderkuhna nimai perkuah ate Dibata, adi Matius 11 ayat 28 ngatakenca, e me jabapenna kerina. Kai, kegeluhenta enda e mekapken kalak si ndahi Jesus, maka ipekenakenna kegeluhenta kerinana. E maka secara makna teologis si banci peseh kami, dari kerinduan menjadi kepastian. Daud mengatakan, "Aku mencari Tuhan," tapi Yesus mengatakan, "Datanglah kepadaku." Dari ketakutan menjadi penghiburan. Daud yang pada waktu itu takut untuk ditolak, tapi Yesus menjamin penerimaan. Dari pergumulan menjadi kelegaan. Daud yang bergumul secara emosional, tapi Yesus yang memberikan kelegaan secara total. Selamat ipekena-kena Tuhan kita kerina. Bujur ras kita ertoto. Tuhan, kataNdu enggo jadi gelemen kami, idengken kami. Pengasup kami, ajari kami alu kuasa Kesah Si Badia, gelahna banci kami ngantusi kata Tuhan. Kerina i bas ingan pelayanan kami pe serayanNdu, Tuhan si nampati kami. Pakeken babah kami guna banci ersumekah nuriken kata Tuhan. Pakeken diri kami guna banci diri pertoton nandangi Dibata. Pengasup kami, o Yesus. Amin. Bujur man banta kerina.